Balang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man keta king alang angga. Amen. Ding misterios a kekatamu pung pigunaman, yapin ding misterios king ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pamanyubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man keta king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang Virgen de los Remedios. Ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man keta king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king ligaya, ing pamiuli na banua ning Virgen Maria kaladua't katawan. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona na banua ning Virgen Maria, antimong Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, manggaman keta king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulu na, aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indu ning pakalulu, bie ampong yumung manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keni tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus ne ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bungang sampat a atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Virgen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaituliran a bang na ning pengaku nang Jesucristo a Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pekiabut kekami ing ablas ning bie alang angga, daptan mu sa pu king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming kalamnan datla ing akamtan ing pangaku ra uli na namang Kristo a Ginu mi. Amen. Amen. Para king kapagnasan ning Santo Papa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan pa man, mangga man keta king alang angga. Amen. Siklaud ta pu para keng Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Wilmark Chua, a manuknangan Apalit, Pampanga, at Miss Elaine Joy Reyes, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal king December 27, 2022, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Mr. Kier Erico Luna, a manuknangan Mexico, Pampanga, at Miss Ella Pangilinan, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal king January 22, 2023, a maganap king Saint Joseph the Worker Chapel, 2nd, Clark Freeport Zone, Clarkfield, Pampanga. Mr. J. Dolera, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, at Miss Marimar Nozuelo, a manuknangan Villasis, Pangasinan, makasadyang kasal king January 8, 2023, a maganap king Parish of Saint Anthony Abbot, Villasis, Pangasinan. Mr. Joshua Hipolito, a manuknangan Juliana, City of San Fernando, Pampanga, Miss Mary Rose Bautista, a manuknangan Summerfield, San Rafael, Mexico, Pampanga, makasadyang kasal king January 3, 2023, a maganap king Birhen de los Remedios Repository Chapel, Arzobispado de Pampanga, San Jose, City of San Fernando. Mr. Mark Gel Oliver Fernando, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, at Miss Marjorie Malyari, a manuknangan Arayat, Pampanga, makasadyang kasal king January 7, a maganap king Saint Michael the Archangel Parish, Anao, Mexico, Pampanga. Mr. John Paul Soto, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, at Miss Valerie Ann Joy Surco, a manuknangan Tanauan, Batangas, makasadyang kasal king January 8, 2023, a maganap king Parish of the Blessed Trinity, Pilar Village, San Isidro, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamakitagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Dakal pung salamat. Idaun tala ring kekatamung panalangin at kapasalamatan, kambe na ning balayan ning mayap a pastul. Kapasalamatan da ring Knights of the Blessed Sacrament, Couples for Christ, Divina Pastora Chamber Choir, Engineer and Mrs. Efren Canlas, Mr. and Mrs. Jesse Gutierrez, Carlota Gopez, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy Rucci, Brian Boy Singyan, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Mrs. Elizabeth Calma, Mr. and Mrs. Raul Gozon, Noel, Faith and Alex Colina, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Singh and Maun family, Dolly Kanda, Jess and Agnes Sarmiento, Orlando and Rosalina David, Kenneth and Michael David, Ophel and Nika Villarias, Eduardo and Regina Gomez, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Rick and Lit Laksamana, Eli Lady Carlos, Charles Datu, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Net Dimalanta, Lourdes Aquino, Remigio Soto, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Rodolfo Dimacali, Gloria Matic, Pina Mercado Sambal, Delpina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Webb, Mrs. Corazon Nicdao, Dali Kanda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Renato David, Ronald Levy and Clarice Tolentino. Para king special intention dari Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak and family, Maria Manalo, Alicia Samia, Mamerto and Sinya Dizon, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu. Para king birthday thanksgiving nang Mark Kenneth Benedicto, Riela Eunice David. Complete healing nang Veneranda N. Aldi. Quick recovery nang Maria Baluyot C. Freddy Paruli. Panalangin da la naman ding kaladua dari Victor para king kayang death anniversary. Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli, Edwin, Antonio, Emiliana, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Vicenta, Ernesto, Senen, Rodolfo, Alejandro Sr., Alejandro Jr., Cesaria, Richard, Lydia, Asuncion, Rafael, Ronald, Darwin, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Jr., Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Alvin, Francisco, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Valentin, Julia, Joseph, Lisa, Faustina, Pedro, Gloria, Egmidio, Ananias, Marino, Dalia, Elpidio, Rosalia, Losita Dean, Eufemia, Teodorico, Maria, Estrella, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Anting metung a pamilya, talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat. kalapit nang kalapit king tau, mabengi man, mapaskat no man, kikis nagpapatiling sablang lelaunan. Siya mabengi, makagising, manaya king kalam ning banua, manenayang datang ning sala, uling ing Dios datang ya king bie ning tau. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau, mabengi man, mapaskat no man, kikis nagpapatli ning sablang lelaunan. Makayamang datang alang, makayamang pakiramdaman, ing kuwentu na ning kaligtasan, Emmanuel, ing Dios atyu pu sa tangan. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau, mabengi man, mapaskat no man, kikis nagpapatli ning sablang lelaunan. Maria Jose, maglayu na, ing lupa na makalarawan, ing lungkut at katipapatan, malapit na ing aldo ning katuparan. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau, mabengi man, mapaskat no man, kikis nagpapatli ning sablang lelaunan. Siya mabengi, manalangin, O Dios, tingilan kekang balayan, milalasa ing katuliran, laganap ing kapayapan kapilan man. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau, mabengi man, mapaskat no man, kikis nagpapatli ning sablang lelaunan. Mititipun tamu pu anting metung a pamilya king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili sang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu. Kabang pagmulan taya pu iting banal at masayang kapagmasusyan, sisian tala pu ngeni ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryu. Itamu ngan pu, magkumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Tamu. O Ibpa ming mayupaya, papakit mu king yatu ing linang ning kekang ligaya king panyatang nang Kristo a mibait king Birhen Maria. Pagkaluban mu ke sanang tune kasalpantayanan at lugud, ban apagmasusyan mi ya ing misteryo ning Dios a mikatawan tau. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Ukum. Kanitang panaun a ita, king balen ning Zora, ating metung a taung milagyuan Manoa, miyembru ne ning tribu nang Dan. E ya bitasang mikayanak ing asawa na. Misan a aldo, pepakit ya king asawa na ing anghel ning Ginu. Ngana keya, "E ka pa bitasang mikayanak, dapot ngeni kumagli ka at manganak metung a lalaki. Inya manibat ngeni, e ka miminum alak o serbesa, o mamangan king nanumang pamangan a marinat. Potang abait mu ne ing anak mu, e me paputut a buak, uling kabait na, makatagulaling ne king Dios bilang Nazareo. Ya ing magumpisa king obra ning pangaligtas da ning Israel karing gamat da ring Filisteo." Pintalan ne kanita ning babai ing asawa na at ngana keya, "Detangan na ku ning metung a talasuyu ning Dios. Makapagmulala ya, lulupa yang anghel ning Dios. E ku ne man kitnan nung nu ya menibatan, at e na naman sinabi kanaku ing lagyu na. Dapot sinabi na kanaku ing kumagli ku, at ibait ke ing metung a anak a lalaki. Sinabi na naman kanaku ing e ku dapat minum alak o serbesa, at e ku sukat mamangan king nanumang pamangan a makabawal. Uling ing anak a ibait ku, makatagulaling ne bilang Nazareo, manibat king kabait na, angga na king mate ya." Kaybat na nita, bait ne ning asawa nang Manoa ing metung a anak a lalaki, at inaus neng Samson. Meragul ya ing anak, at pepanuanan ne ning Ginu, at migmula neng pepasikan ning upaya ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku ing kekang ligaya. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku ing kekang ligaya. Maging anti ka sanang matibe santungan para kaku, metung a kuta a kambilan ku kapilan man. Ika ing kakung santungan at talapaglualu. O Dios ko, iligtas mu ku karing mangarok a tau. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku ing kekang ligaya. Ika, O Ginu, ing kakung kapanayan at asahan. Manibat pa kanitang anak ku, king mabilug kung bie, keka ku manalig. Ika na ing miningat at minantabe kanaku, manibat pa kanitang mibait ku. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku ing kekang ligaya. Purian ku, O Ginung kakatas-katasan, ing makapagmulala mung kayupayan. Kakung ibulalag ing keka bukud mung kayapan. Manibat pa inyang kayanakan ku, O Dios, tiru mu na ku. At aku naman, ala kung tuknang mipapasyag karing makapagmulala mung dapat. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku ing kekang ligaya. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang i Herodes ya ing ari na ning Judea, ating metung a saserdoteng milagyuan Zacarias. Miyembru ya king grupu ring saserdote nang Abias. Ing lagyu ning asawa na, Elisabet, at iti ibat ya king lahi nang Aaron a saserdote. Mibie-bie la reting miasawa king mitmung kayapan king arapan ning Dios. Mapamintu lang lubus karing kautusan at tuntunan a ibat king Ginu. Dapot e la mikayanak uling i Elisabet baug ya at matua na lang parehu. Misan a aldo ing grupu nang Zacarias ya ing mitutukan mangasiwa king templu. Agpang king kaugalian a tutukian da ring saserdote, ya ing miyatasan a mepiling duluk king insensu king altar. Inya linub ya king templu ning Ginu, kabang ding dakal a taung atyu lual manalangin la king oras ning pamanduluk. Kabud-abud, pepakit ya kaya ing anghel ning Ginu, makatalakad ya king danewan na ning altar, king lugar a nung nu dadudulukan ing insensu. Panakit nang Zacarias king anghel, misdan ya at mitakutan. Dapot ngana kaya ning anghel, Zacarias, e ka tatakut. Dimdam ning Dios ing kekang panalangin, inya ing asawa mung i Elisabet, manganak yang metung a lalaki. Pamalagyuan meng Juan. Tumula ka at magsaya, at dakal lang tumula king pangabait na uling maging marangal ya king panimanman ning Ginu. E ya minum alak o nanumang inuman a makalasing, at mikatmuan ya king Banal a Espiritu manibat king mismung pangabait na. Dakal la karing anak ning Israel ding papagbalikan na king Ginung karelang Dios, datang yang mumuna king Ginu, masikan at mayupaya antimo i propeta Elias, ba na lang pikasunduan pasibayu ring tata at ding anak, ban ding makasalanan, tuntun la king dalan da ring matulid, at ban isadya ne para king Ginu ing balen a pinili na. Nganang Zacarias king anghel, Makananu kung abalu king tutu yan? Matua na ku, at antimurin ing asawa ku. Aku i Gabriel, nganang mekibat ning anghel, makatalakad ku arapan ning Dios a mitubud kanaku ban sabian ku at ipayabut keka iting mayap a balita. Dapot e mu pala paniwalan ing balita ku, at tutu namang mapalyari, potang miras na ing mituldung panaun. Uling e ka meniwala, mapipi ka, manatili kang e makapagsalita anggang e matupad ing pangaku ku keka. Panenayan deng lumwal ding tau i Zacarias. Pigmulalan da nung bakit meluat yang tutu kilub na ning templu. Inyang linwal ya, e ya makapagsalita karela. Inya inisip da king menakit yang metung a pamipatilip kilub na ning templu. Uling e ya makapagsalita, sininyal na namu karing gamat na ing buri nang sabian karela. Kayari na ning pamagsilbi na king templu, minuli ya bale na i Zacarias. Kalabas da ring mapilan a aldo, milamnan ya i Elisabet a asawa na, at migdatun ya king bale kilub da ring limang bulan. Saupan na ku mu rin ning Ginu king kapamilatan niting mepalyari, nganang sinabing Elisabet. Segipan na ku king maragul a kamarinayan king arapan da ring tau. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a bengi kekayu ngan. Paki-greet tala pu ding kekatang kasiping, Happy Sunday, sige pu. Atyu tana pu ngeni king kapat nang aldo ning kekatamung pamanyimbang bengi, and usually pu, e wari kening kapat, keni tamu pu matutuksu. Simba ku pa kaya, istu na la retang atlung aldo, e wari pu makanyan, inya pin pu at na ku pang kasaya, ing I can see similar faces. Palakpakan ye pu ing kekayung kasiping. Happy Sunday. Yan pu ing greeting yu king kasiping yu pu. Balu yu pu, kening binasa tamu pung ebanghelyu, kakaba na pu sinabi ning anghel kang Zacarias, pero king kekaba-kaba na pu ning sinabi na ning anghel kang Zacarias, metung pung sentence ing pekametats ku, at yang buri kung gamitan tamu pu king kekatamung pamigunam keni pung aldo ngeni. Nanu ya pu sinabi ing anghel kang Zacarias? Zacarias, tumula ka at magsaya. Tumula ka at magsaya. Kutnan yu ne mu pu ing kasiping yu pu nung masaya ya. Sige pu, sabian yu pu, "Masaya ka? Masaya ka? Masaya ko pu?" O, opu, opu, nanu pu talaga? Masaya ko pu? Opu. Pero balu yu pu, agyang pang pakibat yu pu ing opu, neng minsan pu, dadalan tamu pung lungkut. Ing masakit pu, neng e mu balu nung saya ka o lungkut ka, e. Wari makanyan ya pu ing bie, ne? E mu balu nung saya ka o lungkut ka. Atin ku pin pung abasa, istorya ya pu. Luma ne pu ata ining istorya ngeni, dimdam yu ne pu siguru ining istorya. Minsan kanu ating mikumpari, mipagkuwentu la pu. Ing dening mikumpari, ing lagyu na pu ning metung Gerald, ing lagyu na pu ning metung CJ. O reni pu reng mikumpari, mipagkuwentu. I Gerald, ikit ne pu i CJ, at neng kalungkut. At neng kalungkut. At ne pung kalaut lawe, ne pung kalalam isipan i CJ. Inya pin pu lepitan neng Gerald i CJ. Ngana pung Gerald kang CJ, "Pare, pare, apansinan ku, ot kalungkut mu, ot kalalam mu isipan. Nanung milyari keka, ot malalam ka isipan?" Mekibat ya pu i CJ, nganang makanyan, "Pare," ngana, "inya malungkut ku, isip-isipan ke ing apaninap ku na bengi." Mengutang i Gerald, "Ba, pare, nanung apaninap mu?" Nganang makanyan pung Gerald kang CJ. Mekibat ya pu i CJ, "Pare, makanini ya ing paninap ku. Apaninap ku, kayabe ko kanu ring contestants king Miss Universe. Kayabe ku la ring contestants king Miss Universe." Migtaka ya pu i Gerald, nganang makanyan, "Ba, pare, e wari masanting ita? Abe mu la ring contestants na ning Miss Universe, dapat pin nga masaya ka, pare, uling kayabe mu la ring contestants king Miss Universe." Mekibat ya pu i CJ, ngana, "Ali, pare, ali ku masaya." Migtaka ya pu i Gerald, "Bakit," ngana, "ot e ka masaya?" Mekibat i CJ, at ne pa mu pung kasikan ing palatak na, ngana, "Ketang paninap ku, pare, yakung minyambut king Miss Universe," ngana. "Ketang paninap ku, pare, yakung minyambut king Miss Universe." Wa pin naman pu, ne? Patse pu makanita ka paninap, e mu balu nung saya ka or ali ka. Ning minsan pu king bie tamu, makanyan tamu mu rin pu, ale? E tamu balu nung nukarin tamu pu hugutan ing saya tamu. Pero bayu taya pu pakibatan ing kutang na nukarin taya hugutan ing saya tamu, pakibatan taya pa ing kutang, nukarin wari manibat ing lungkut tamu? Nukarin pu manibat ing disappointment tamu, ing frustration tamu, nukarin manibat ing lungkut tamu. Kaluguran kung kapatad, akit taya pu ing pakibat kining meging dialogue da ning anghel at i Zacarias. E wari nanu pung belita na ning anghel kang Zacarias? Zacarias, pekiramdaman na ning Ginu ing kekang panalangin, ing kekang asawa, i Elizabeth, milamnan ya, muktut ya, mitupad na ing malambat yu nang panalangin, mikayanak na kayu, inya pin tumula ka at magsaya ka. Nanu pung pekibat nang Zacarias? Makananu kung abalu nung tutu yan? Atin ya pung pekibat katuki, oy, ini pu ing pekaimportante king pekibat na, ngana, matua na kaming parehu. Matua na kaming parehu. Ning minsan pu, kaluguran kung kapatad, makanyan tamu mu naman pu sasabian king kekatang sarili, e ku agyu yan, bisa na kung sumuku, e ku na agyu. I am incapable. Makanyan tamu pu sasabian king kekatang sarili nung bakit lulungkut tamu. Because we believe we are incapable. E tamu agyu. Pero nanu pu ing mayap a balita, kaluguran kung kapatad? Gasgas ne pu ini, pane taya pung daramdaman ini. E wari sabi da pung makanyan, e na kadinan sitwasyun ning Apung Ginung e mu agyu, e mu agyung dalan. Pero yaku pu, balamu yata mas masanting nung makanini taya pung sabian. E na kadinan sitwasyun ning Apung Ginu, kaybat e na kasopan. E na kadinan sitwasyun ning Apung Ginu, kaybat e na kaabayan. Inya pin pu ing mayap a balita, my dear brothers and sisters, let us not look on our incapacities, but let us start believing in God's capacity. Nanu waring agyu nang gawan ning Apung Ginu king kekang bie? Nandin pung abak. Kayabe ke pung migalmusal, i Among EJ, ing kapartner ku pu king seminaryo. Menagkat ya pu, uli kanung manyaman kanu ining buffet king Lola Ima, keni pung intersection, tsa 200 mu at na kanung kamuran. So, mipanagkat ke pu karin, mengan kami pu, sabe king migalmusal Among EJ, kayari mi pung migmisang ganing aldo. Ngeni pu, mipagkwentu kami, megumpisa pu king biru-biru, anggang sa melalam ing pisasabian mi. I Among EJ pu, lampas ne ing 10 banuang pari, mekaadwa ne pung parokya. Abanggit na kanaku ng Among EJ, "Among," nganang makanyan, "balu mu, a-share ku mu keka. Karening meging adwa ku nang parokya, akaugalian ku," ngana. "Itang aldo, bayu ku mako king parokya, uling milipat na kung assignment, ing gawan ku," ngana, "talakad ku king arap na ning parokya ku. Kaybat balikan ku ing e gana-ganang megawa, e gana-ganang milyari kilub na ning 6 a banua. Balu mu, Among, a-realize ku, nung paulit mu kanaku, e gana-ganang gewa ming programa, e gana-ganang gewa ming project, e ku na siguru aulit. Pagtakan ku pin, Among, makananu ming agawa ita." Balamu makanyan din pu king bie tamu, ale? Balikan ye pu ing bie yu. E ko pu mangilabot, makananu meng apayaring bale yu. Makananu mung apayari ding anak mu. Makananu mung abayaran ding utang mu. Makananu kang meyari king pamagaral. Makananu meng a-survive ing pandemya. Nung kutnan da ko pu, makananu yu lang a-survive deta? Uli yu mu pu? I don't think so. Uli na ning Apung Ginung minantabe kekatamu. Karin taya hugutan ing kekatamu pung tula. Uling ing Apung Ginu, e na katamu dinan sitwasyun, kaybat e na katamu sopan. Sopan na katamu pu. O yan naman pu ing buri nang sabian ning Pasko, ale? Ing buri nang sabian ning Pasko, Apung Ginu, na e ya mekontentong meging Apung Ginu, tinipa ya, e baya na katamu. So, my dear brothers and sisters, open your eyes this coming Christmas. Len yu pu ring meging grasya yu king bie. Len yu la pu ring meging biyaya yu king bie. Len yu la pu ring tinggap yung regalu ibat king Apung Ginu. Metung pu sigurung paniwalan kung akakit kung grasya king bie tamu. O ren pu, ding kasiping yu pu, len yu ne mu pu ing kasiping yu, nung lupa yang grasya o lupa yang disgrasya. Lupa ya pung disgrasya, lupa ya pung grasya, ale? O ren pu ring grasyang pagkalub na ning Apung Ginu kekatamu. Neng kai, uli da pu ring tau ngaren, Kaya tamu pu asabi king sarili tamu, agyu tamu. Uli da ring tau ngaren, ila ring pepadalanan ning Apung Ginu, ban kanita ayagyu tamu, nanu man ing pagdalanan tamu. Dininan ke pung ending. Itang abasa ku pung istorya nandin. Dininan ke pung ending. E wari pu, nganang CJ kang Gerald, "Pare, e ku masaya. Uling ketang paninap ku," ngana, "akung minyambut king Miss Universe." Dininan ke pung ending. Mekibat ya pu i Gerald kang CJ, "Pare," ngana, "e na ka malungkut. Pasalamat ka," ngana. "Pasalamat ka, at least maninap ka pa. At least matudtud ka pa." Mipaisip ya pu i CJ. Pekibatan ne pu i Gerald, mas masanting ing sinabi nang CJ. Nanung sinabi nang CJ? "Ali, pare, balu mu nung nanung mas pagpasalamat ku? Magpasalamat ku kasi atin palang taung kalupa mung mangumusta kanaku potang malungkut ku. Atin palang taung kalupa mu na mangumusta kanaku potang malungkut ku." E pu masanting potang makanita ya pu ing ending na, ne? Potang akakit tala ring grasya king bie tamu, ding paralanan ning Apung Ginu kekatamu, bang kanita sabian ta king sarili tamu, agyu tamu ining pagdalanan tamu. Lain yu na mu pu ring kasiping yung pasibayu. Sige pu. Lain yu pu. Sige pu, lain yu la pu nung ding kasiping yu pu. Nung nanung panandaman yu pu, potang lalawen yu la. Sige pu. Nung masaya kayu pu, o mabubuysit kayu pu king kekayung kasiping, nanu pung panandaman yu pu? Sabian yu pu king kasiping yu, "Hello?" Sabian yu pu king kasiping yu, "Balu mu? Potang lalawen da ka, mabubuysit ku." Ali pu, joke mu. Joke mu. Joke mu pu ita. Ulitan taya pu, ulitan taya. Sabian yu pu king kasiping yu, "Hello?" Sabian yu pu king kasiping yu, "Balu mu? Potang lalawen da ka, maniwala ku, grasya ka king bie ku." Balamu tutu pu, ne? Joke mu pu. E pu manyaman king pakiramdam. So, my dear brothers and sisters, start looking not on your incapacities, start believing in God's capacities. Nung nanung agyu nang gawan ning Apung Ginu king bie tamu. Bandang tauli, kaluguran kung kapatad, ing Apung Ginu, e na kata dinang sitwasyung e na katamu sopan. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu king Dios, Ibpa tang atsu banua, a mitubud kang Jesucristong kayang Anak, ban maging metung kekatamu at ban ibayu na kata ngan king wangis na. Nga tamung manalangin, Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ulitan taya. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ban ing Santa Iglesia, mitmung katapatan nang isundu ing inumpisan nang obrang Kristo, para king kakayap da ring sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ban ing yatu, lubus neng tanggapan i Kristo, at atakman na ing pakayap nang upaya ning keyang grasya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ban ding sablang pamilya, lubus dang akilala ing pangaatyu nang Kristo karing sarili rang pibale-bale, at pagkapilitan dang sumulung king katapatan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ban itamu ngan, makapagsadya tamu para king pangabait nang Kristo, kapamilatan ning pamagkapilit tamung maging tapat karing aldo-aldo tang obra at katungkulan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, birian mung ing Anak mu maging tau yang kalupa mi, ba king makapakirake king kayang pangaDios. Saupan mu kaming makibat mitmung katapatan king aus mung isadya mi lang manusig ding makatau ming pusu king dibinu mung kaburian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning keyang Santa Iglesia. O Ginu ning pakalulu, tanggapan mu sa reting ain a darala mi king kekang altar. Mananu na sanang ing kekang upaya, ipawi na ing kaynan mi at papagbanalan na la ring daraun mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king kayang sepupunan kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing kayang panyatang at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula, ngeni pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning kayang pangabait. Kanita potang datang ne, dasnan na katang masigasig makabante at manalangin, kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua neng tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta mipatawaran la ring kasalanan, daptan yu iti anting pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, ding seminarista, at ing mabilug a balayan a inatbus ning kekang Anak para keka. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. Malugud at mapamakalulu ming Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo a kekang Anak, sinabi na karing kayang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ipakit tamu pu ngeni ing misasanmetung at mikakalugud tamu pu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, ing panibatan na ning kekatamung saya, ing Dios a e maglakwan, ing Dios a pane manantabe. Ya ing milalako king kasalanan na ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin. O Ibpa ming malugud, pasalamatan da ka para king tinape ning bie. Ibuklat mu sana ring pusu mi ba king makapagsadya para king panyatang ning kekaming Talapagligtas. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapasalamatan pu, maragul a kapasalamatan pu ing ipayabut mi karing mass offerers kaniting kapat a aldo ning simbang bengi, ila pu ding Couples for Christ, Knights of the Blessed Sacrament, at Divina Pastora Chamber Choir. Dakal pung salamat. Bukas pu ding makatutuk, 4 a.m., Barangay Parulog at Phase 2, 7 p.m., El Shaddai at Media Ministry. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios.